اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. المكرمون والمحترمون, dane para tuan guru, para asatiz yang sama-sama kita muliakan, Bapak Kadus, Bapak RT yang tiang hormati, tokoh masyarakat, tokoh agama, niniq mamiq, Bapak Ibu, hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Kehadiran tiang pelungguh leq taoq saq mulie, tempat ibadah untuk membicarakan yang mulia, yaitu Al-Quran, untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur. Alhamdulillah. Mangkin tiang nyampaikan sekedar hajat. Sengaq tiang niki tumben hadir leq deriki, mangkin sekedar hajat tiang nyampeang. Baruq sampun tesampeang siq Mukarram dengan panjang lebar tentang Al-Quran. Mangkin jaq tiang nyampeang masalah Ramadan, masalah puase, masalah Al-Quran. Berarti penyampaian tiang mangkin niki adalah serebuk. Nah, kayun timuq. Laguq seniman mangkin tiang nyampaikan lebih lanjut, jaq tiang beketuan juluq leq ibu terutama. Ibu. Ibu. Sehat, pelungguh? Sehat luar dalem? Pelungguh bapak sehat? Bawah atas sehat? Alhamdulillah. Insyaallah. Lamun tak sehat, emang kita mulai ngaji, nggih. Jadi sengaja tiang beketuan. Lamun tak sehat, sengaq tiang khawatir. Mangkin sampun jam 10.30. Nggih, 10.30. Mun tiang khawatir, mangkin tiang jaq mesaq balik niki, pampung, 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 mun pelungguh tekerok. Nah, mangkin tiang nyampeang sekedar hajat. Alhamdulillah, mangkin tenuzul. Biase napi jaq arayaan, teperingati sesuai dengan maudhu, dengan judul saq teperingati niki, ie tesampeang siq qori maupun tuan guru. Amun tengerayaan maulid, tesampeang ayat maulid. Amun tengerayaan peringatin Isra Mi'raj, tesampeang ayat Isra Mi'raj. Mangkin ngerayaan nuzul, peringatan nuzulul Quran. Baruq sampun tebaceang siq qori ayat nuzul. Mangkin tiang nyampeang masih ayat nuzul. Memang Al-Quran niki mbe-mbe to taq bace, ye nyocok. Oleq masjid to taq bace, sayan pantes. Oleq musala to taq bace, pantes. Oleq bale, nyocok. Oleq selingkuh, masih pantes. Ditendaq ayat-ayat saq mbe yaq tebace, ie pantes sengaq Al-Quran. Cume amun tengerayaan mangkin, adeq saq nyambung. Adeq saq nyambung. Anden maulid, ayat maulid. Amun Isra, ayat Isra. Amun nuzul, ayat nuzul. Mangkin amun tengerayaan Isra, aparan nuzul Quran, mutiang nyampeang ayat Isra, saq ndeq nyambung. Subhanallazi asra bi abdi. Atau pindah Isra Mi'raj, laguq nuzul. Nah, yang buat mangkin dia nyampaikan adalah ayat nuzul. Baraq sekali satu bace baruq siq qori. Dalam Al-Quran Allah memanik, "Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Napi makne syahru Ramadan, bulan Ramadan? Ramadan niki adalah ie temuin tamun tiang pelungguh. Mangkin alhamdulillah dateng temuin tiang pelungguh, wajib tesambut secare solah. Sengaq Ramadan niki termasuk tamu. Amun nah liwat Ramadan, mungkin kadang-kadang sebahagian batur lemaq ndeq ndait Ramadan salah kedue. Nah, yang pun mangkin tiang pelungguh mumpung saq dateng Ramadan, sengaq Ramadan niki adalah syahrul mubarak, bulan yang penuh dengan barakah, penuh dengan kemuliaan. Ie kembeq base ulama, sengaq Ramadan niki, "Annal hasanata fihi mujtami'atun, ay mudha'afatun." Ramadan niki satu kebagusan dilipatgandakan pahale. Oleh bulan-bulan saq di luar Ramadan, satu kebagusan saq siq tegawe 10 mauq. Oleh bulan Rajab, satu kebagusan saq tegawe mauq 70. Amun oleh bulan Sya'ban, satu kebagusan tegawe mauq 700. Amun oleh Ramadan, araq sekeq tegawe kebagusan nilai 1000. Muq mangkin ayen taq berusahe atau bedagang, aq modal serupiah, bade-bade jadi mauq bati 1000. Anden modal te 1000, bade-bade tesengke taq mauq untung sampe 100.000. Ie kembeq, sengaq ndeq naraq dengan saq bedagang berusahe modal 1000, muq batin 100.000. Baik dagang saq beleq maupun saq kodeq. Ayen taq dagang pelecing, modal 1000, bade-bade kesengke mauq 100.000. Ye, aduan jaq basu. Niki amun taq bedagang. Laguq mangkin amun tiang pelungguh niki jual beli dengan Allah lewat ibadah oleh bulan Ramadan niki, satu kebaikan nilainya paling kurang adalah 1000. Nah, yang pun mangkin tiang pelungguh te baruq 15 jelo, karing 15 jelo insyaallah Ramadan saq mangkin niki. Nah, niki saq pertame, annal hasanata fihi mujtami'atun. Saq kedue, wa ta'ata maqbulatun. Ketaatan tiang pelungguh niki pasti diterima, dikabulkan. Dakaq-dakaq jaq kurang pas, entah misal ibadah, insyaallah keterima lantaran siq mulie Ramadan. Baraq sekali saq terawih. Amun terawih, Kadang-kadang ndeq naraq saq terawih baruq leq Mekah. Oleq Mekah masih larang terawih 20 rakaat. 23 atau witir, sejuz jari ayat. Sejuz jari ayat. Muq care ngebace, ye adeq. Mbe ayat sejuz, muq adeq. Nah, amun leq Lombok, mulai oleq Allah sampai tabba. Laguq babaraban. Ini kadang-kadang batur di Minang, entah jebak masjid, nganggaq juluq sai jari imam. Ha? Lamun saq adeq-adeq niki kabur, lemaq. Ha? Mudah-mudahan di dalam diteriki. Insyaallah. Nah, niki lalu insyaallah keterimaan siq Neneq, makbulah, dakaq jaq becat. Saq penting cepat, tepat. Nggih. Saq penting cepat, tepat. Ie saq terima. Laguq amun cepat, ndeq tepat, ndeq terima. Nike mbe tumakninah ndeq naraq. Ha? Ndeq tutuq ayat langsung, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndeqman setan nengok doang, dia rukuk main kanjeng melecat. Ndeqman melecat jok atas, ndeqman tepung melecat jok atas momot, langsung rebuk ke bawah. Ha? Niki jadi terima. Ha? Saq teterima adalah cepat, tepat. Lalu saq paling solah adalah semaiq-maiq. Ha? Semaiq-maiq. Nah, niki saq kedue. Saq ketelu basen ulama, oleq Ramadan niki, wad da'awati mustajabatun. Doe-doe tiang pelungguh niki pasti teterima siq Neneq. Mustajabah. Sehingga ie janjin Allah, "Ud'uni astajib lakum." Nunas oleq aku, manik Neneq, "astajib lakum," jaq kebeng. Cume care tican siq Neneq, pelunasan tiang pelungguh niki bede-bede. Araq saq tican langsung cash, begitu selesai berdoa, langsung tican. Araq saq kadang-kadang tekredit. Laguq biase tiang pelungguh niki sejari umat, biase jaq tekredit entah. Ndeq uah sampe jaq tekes, langsung tican siq Neneq, sehingga diriq level. Saq biase Nabi Rasul. Amun Nabi Rasul, begitu dia berdoa, langsung dikabulkan oleh Allah. Contoh, Nabi Isa. Atau nabi-nabi saq lain. Oleq sopoq waktu Nabi Isa mengadakan tablig akbar oleq lapangan pengajian. Jumlah jamaah niki 7.300. Muq saq 7.300 niki araq saq percaye jok Nabi Isa, percaye jok Allah, araq saq masih ragu-ragu, araq saq ndeqman percaye sama sekali. Mule sopoq waktu jamaah beketuan tipaq Nabi Isa. Nabi Isa, ndeqman saq percaye laloq jari nabi rasul. Jadi, ndeqman saq yakin dan araq Neneq, amun ndeq araq bukti. Ape meleq? Base Nabi Isa. Cobaq tunasang oleq Neneq, dulang adin teriq leq langit. Kan ie aneh-aneh doang meleq. Dulang meleq. Nah, ie ampun sembahyang due rakaat sunat Nabi Isa sambil bedoe. Napi doe Nabi Isa, "Allahumma Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama." Ya Allah, ya Tuhan, turunkanlah hidangan dari langit. Langsung dia selesai doa Nabi Isa, langsung turun dulang dengan langit, berseru payung. Lapangan tempat teriq. Nah, pas Nabi Nuh dateng lapangan, muq tijinan bekelor bak 7.000. Ngantri ngelor. Semarang besuh sugul saq ndeqman tame. Ndeqman besuh saq bekelor, sugul saq ndeqman tame terus sampe 7.300 manusie niki mauq ngelor siq dulang rezeki. Ni minah pada besuk, muq taek malik dulang juk atas. Ni min taek dulang juk atas malik juk langit, muq araq saq ndeq percaye masih. Napi ongkat? Harus tidak seher saq ni. Mesti pengel ngelai. Ha? Wah araq bukti. Nah, niki amun para nabi, para rasul niki adalah begitu dia berdoa langsung dikabulkan. Namun tiang pelungguh sebagai umat kadang-kadang teterima doa siq Neneq laguq tekredit. Ande tekayun misal mangkin kepeng 100 jute. Laguq ndeq langsung tican siq Neneq 100 jute, tekredit. Oneq 25.000, lemaq 30, lat 50, suliq 20, ngoneq-ngoneq 100 jute jari. Beli hidang. Hah? Para tidak peh. Hah? Nah, niki tekredit. Araq kadang-kadang nimin bedoe, nenten langsung tican. Eraq nyedeng sawah. Bukan, entah lupa, lupa ampun tican siq Neneq. Araq kadang-kadang nunas nani sama bije, ndeq tebeng bije, rezeki tebeng. Nunas rezeki, bije tebeng. Doa tunas, bije kance rezeki. Ndeq tebeng doa, kesehatan tebeng. Ndeq usah penting, terima siq Neneq. Ini kadang-kadang ndeq tican leq dunie, lemaq leq akhirat toq tican. Leq padang mahsyar. Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh yang mut nunas, artinya sesuai kekuatan persiapan tiang pelungguh saq terima napi saq penunasan. Ande misal mangkin tiang pelungguh niki jari cangkir. Napi aran niki? Cangkir. Amun tiang pelungguh niki sekedar cangkir persiapan, nunas aiq secangkir. Sampunan ndaq nunas aiq seember. Mungkin tetep tolok. Hah? Nah, menurut penunasan tiang pelungguh, mangkin jaq nunas 10 miliar. Dia tican 10 miliar, mbe tetep tolok kan bingung. Hah? Bingung, napi atau beli? Kadang-kadang ini mati mendadak. Hah? Nggih. Nah, ya ampun mangkin sesuai pelunasan, sesuai karakter atau persiapan tiang pelungguh saq terima napi saq tican siq Neneq. Hah? Ade ini, ade sampunan salah pelunasan. Dia sesuai. Tiang bercerita. Araq dengan bocor balik. Napi base bocor tu bos. Bos, oh, pade. Pade dikepat di bos. Akan diminta lah ada bos. Laguq ai si jawab si bos. Si jawab kepeng. Ha. Bos balik. Amperi taek juk atas, penganjeng kianjah. Dimin dateng atas, seniman dateng juk ke atas bos. Dimin butuh nanjah di dateng, muq lupaq. Lupaq selalu. Muq bekereng atas, muq kereng di berpir. Kebah. Iya, selalu. Minum dulu, Ibu. Minum. Selalu. Langsung taek juk atas. Nimin demak waras, salaq tipaq ime. Paling geti tipaq ime. Geti saq kojek niki napi aran? Timoto keber, macem lain nine. Timoto niki keber. Rejak balin dukep. Hah? Macem lain keber. Muq araq sekeq. Geti saq kojek niki tame jok kereng. Dulu ayah. Telinga. Langsung nyodlak ke bawah. Palang. Ndaq ngoneq mungas. Ngase-ngase mempui setokol, telosok. Buka-buka neban. Nunas oleh neneq. Napi penunasan, ya Allah? Nunas, ya Allah. Engkah telangan penyakit niki. Sakit lalo ndeq kawaq, ya Allah. Ndeq kawaq, jaga kepala si sakit. Laguq alurang bebak, ya Allah. Loh, Ibu, kayun sabaq. Suruh bapak ke atas. Iye salaq penunasan. Amun nebak ya pasti nu sakit. Amun sakit pasti nebak. Dia milih penyakit tadi telah lupa milih ndot. Kan salaq penunasan. Nah, ya pun mangkin tiang pelungguh nunas. Oleh Ramadan niki insyaallah terkabulan. Wazunuba maghfurun, dan semua dosa-dosa tiang pelungguh niki diampuni. Sehingga Ramadan niki artin al-ihraq. Ihraquz zunub, membakar dosa. Setiap Ramadan datang, dosa salaq tiang pelungguh niki dibakar, dihapus oleh Allah. Teampunan. Kan iye pada sekali bahasa Nabi, "Man fariha bi dukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sai-sai cemuh, culuk, seneng, kelebet, demen, entan dateng Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran, teharaman awak niki tesentuh siq api neraka. Sekedar cemuh doang dateng Ramadan. Apabila, apalagi mangkin tiang pelungguh, Ramadan niki mangkin tehiasi siq ibadah. Lebih-lebih pengajian mangkin. Sehingga semendak temelinggih oleh majelis ilmu, insya Allah bahasa Nabi masih lebih solah ketimbang tebesedekah siq 1000 jaran. 1000 jaran siq tebesedekah masih solahan temelinggih semendak ngaji. Ibu, Ibu, pire jaran? Ndaraq. Amun ndaraq, zaman kita melinggih. Melinggih, ha? Ngaji. Nah, jadi masih solahan melinggih ngaji niki ketimbang tebesedekah 1000 jaran. Sengaq tiang pelungguh niki, napi jaq tekarye, napi jaq tegawe, harus tebutuh siq ilmu. Jangankan mangkin ibadah, atau gawe dudi masih harus araq ilmu. Begawe jari bangket, milih nenggale, harus araq ilmu nenggale. Amun nenggale, ndeq araq ilmu nenggale, insya Allah begelamang rase lain. Hah? Nggih. Pelungguh ti Ibu, amun tekayun lowong, harus ndaraq ilmu lowong. Amun ndaraq ilmu lowong, kadang-kadang sing kenjah lowong balas. Nah, ya. Atau mangkin pelungguh piaq jaje. Harus araq ilmu jaje. Amun tekayun piaq kali adem, harus ndaraq ilmu kali adem. Amun ndaraq ilmu kali adem, mun tepiaq kali adem, insya Allah maiq. Laguq amun ndaraq ilmu kali adem, milih piaq kali adem, langsung temiaq. Laguq ndaraq ilmu, insya Allah jari jaq kali adem laguq diteleket. Ya. Nah, iya, pun makin harus araq ilmu. Lebih-lebih ilmu untuk menghadap Allah. Pada badan ilmu puasa. Puasa niki bedoe ilmu. Amun ndeq araq ilmu, sekedar tahan lapah kance bedah. Sehingga puasa niki araq empat. Araq saq puasa awak, araq puasa ati, araq puasa roh, araq puasa sir. Empat puasa. Laguq saq biase tiang pelungguh niki puasa awak. Biar awak Ibu. Biar awak. Biar badan. Niki sangke parak. Sangke pawak. Niki idung, idung awak. Ime, ime awak. Hah? Nae, nae awak. Biar awak. Selapuqan niki aran awak. Nah, berarti araq puasa awak. Amun puasa awak niki biasa, iya secara umum tande gawe. Kadang-kadang laguq ndeq lintang, sekedar tiang. Sehingga araq empat basen ulama. Pertame, kafful batni wal farji an qada'i syahwatin. Pertame adalah artin kaf atau al-imsak, andaq, nahan kene. Tahan andaq tiang niki ndaq tamaqan makanan kance minuman. Wal farji, dan kemaluan. Bedoe ente beras, ndeq tebeng kelor. Bedoe ente jaje, ndeq tebeng kelor, andaq. Bedoe ente aiq, ndeq tebeng inem. Penoq kulkas, ndeq tebeng kelor. Bedoe sebini, ndeq tebeng barengin. Padahal ITP. Nah, ndeq lemaq andaq. Ibu, amun ke jelo Ramadan, ndaq bareng kance bapaq. Hah? Amun dapet elaq, dendeq bareng uleq sekolah sah. Sehingga amun tiang lapah niki bau siq tahan. Hah? Amun tiang lapah bau siq tahan ndeq tengelor. Laguq amun saq nun ndin lapah. Hah? Itu mbe. Sehingga ilu ilalu belo sanksi. Sekeq sejelo masih edaq isiq kikuk-kikuk. Araq sejelo masih edaq. Wajib kadaq 2 bulan beturut-turut. 2 bulan beturut-turut, araq sejelo tekadaq. Andai misal ni minuah lanjut, kadaq sampai 55 atau 56, mubatal, wajib ulang balik dari pertama. Hah? Makanya beronyaq-onyaq. Hah? Onyaq-onyaq. Nah, niki saq pertame, kafful batni wal farji an qada'i syahwatin. Saq kedue, kaffun nafsi wal hawa anid dunya. Andaq kemeleq, andaq kemiriq dengan dunie. Napi jaq kemeleq oleq galeng-galeng, oleq kenjelo puase niki, andaq. Ndaq sebut. Hah? Kan biase dikelebat, oleq dikebat nyangkok. Biase ibu-ibu ni minaq kelemaq selapuq sing kuwuq. Daun ambon, ambon, ontal-antil, bi sing kuwuq. Berarti amun tekuwur daun ambon, berarti wah meleq siq serepuk. Amun tekuwur ambon kance ontal-antil, berarti ite meleq siq pulaq. Hah? Ye kembeq? Sengaq manusie niki bedoen napsu, bedoen hawe, bedoen meleq kance mele. Ie lain mele kance meleq. Amun meleq, barang saq ndeq naraq niki wajib naraq. Ibu, nike saq masih girang betian. Ngidam, napi base niki ngidam? Hah? Nah, kalau nyangkong ngiram, Mas. Bupati. Insyaallah bejodoh. Hah? Ah. Ibu, sampun ngiram laeq. Biase, amun ngiram jamaah bini, barang saq ndeq naraq no amun meletan wajib naraq. Andin melet merujak, mupau ndeq naraq, lolo jaraq. Nah, buaq ndeq naraq, wajib boyaq semama lalo peken. Hah? Adeq semama, adeq selaki doang selalu meken. Di kamar sepet-sepet. Mesti beda. Beda dengan ngiram. Hah? Ya, macam-macam cara dengan ngiram, Ibu. Hah? Dia jadi kuat mengira. Jadi macam-macam cara. Ini kadang-kadang separuh. Selapuq andin tawamu, lantas semama di tawamu. Hah? Iya. Yo, araq base Kanak. Sempide di tawamu. Di mingkanjeng sempide mentoaq di lek mutak. Nah, seaneh jaq araq. Ie ngidam, ie ngiram. Muq saq meletan, saq eloran dengan bukaq. Dateng temui. Ie butaq temui. Ie menoh beli sangkol. Mungkui semame, kakaq kebadaq. Tame semame di dalem ape. Endeq kije ditemui tiang te mahkota. Elor si saq butaq. Ie saq ngiram. Nah, niki adalah ie kenen melet. Ha? Ie kenen melet. Amun mele wah tercapai wah melet niki, laguq masih temele. Misal mangkin tiang pelungguh saq laki, mame, nimin saq kirang belanja, ngerokok, nyampah kelemaq, ngupi, panasang kanduk, elor mele ngerokok. Ha? Boyaq potokan dinaraq. Boyaq aparan kepeng dinaraq. Wah elor, siq melet, berembe anenta. Kepeng dinaraq, potokan dinaraq, rokok dinaraq. Nganggur leq roro. Anti batu saq ngerokok. Ini kan kena berutang. Nah, niki melet. Amun dateng melet niki, takaq dinaraq, pasti wajib harus naraq. Nah, ie penyakit tiang pelungguh jadi manusie adalah penyakit melet. Sedangkan Ramadan niki, bahasa ulama, kafun nafsi wal hawa anid dunya. Andaq kemelet, andaq kemeleq dengan dunie, dengan dunie. Sengaq amun puase, tau inti makanan maiq niki adalah lapah. Sampunan taq, apa, bedaran oleq nasi, laguq bedaran oleq lapah. Sejelo telapah, ie kembeq. Base minta buke, napi-napi pasti insyaallah maiq. Jangankan jaq burger, jangankan Kentucky Fried Chicken, jangankan misal mangkin martabak, angkelor kance sambel tunjeng doang maiq. Ie kembeq, sengaq lapah. Ie kunci makanan niki maiq adalah lapah. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh te ampun tesuruq wajib puase niki ade saq taoq kiraq dengan lapah. Berembe kesakit keperiq tiang dengan lapah, ie ampun tesuruq puase. Sengaq tiang pelungguh niki ndeq tuah lapah. 11 bulan ndeq tuah lapah. 11 bulan. Ie ampun tesuruq mangkin siq Neneq puase sebulan, ade saq taoq iraq batur lapah. Mungkin leq deriki dinaraq, leq Lombok ndeq lapah. Luar dese, luar daerah. Ini kadang-kadang nasi dibetoi sengariq isi. Napi aran sengariq deriki? Nggih. Kadang-kadang sengariq dinaraq ambon siq ngelor. Nah, tiang pelungguh niki ndeq tuah ngelor siq sengariq, ndeq tuah ngelor siq ambon, tetep nasi, bilang kelemaq, bilang galeng, bilang kebian, tetep kebesuq. Ie ampun tesuruq mangkin, puase niki ade saq taoq iraq dengan lapah. 11 bulan ndeq tuah lapah, buktiang lemaq inggas puase. Nimin kelemaq jam 8 nyampah sepiring. Baris nimin jam 10 ngupi, mane-mane pisang goreng telu biji. Nimin galeng-galeng ngelor sepiring setenge. Nimin jam 3 malik seduh kopi, mane-mane ambon due biji. Nimin magrib malik ngelor sepiring. Inggas sembahyang Ise sambil sahabat loso di jero TV araq bae sekali. 11 bulan ndeq tuah lapah. Ie buat mangkin puase niki ade saq taoq iraq batur lapah. Nah, angkaq amun tuah wikan mangkin iraq batur lapah. Ie buat tiang pelungguh, amun araq batur nunas, beli jongkok, nggih. Berarti lapah. Amun araq misal mangkin saq besengkaru babar-abar leh. Napi aran? Saq di selane. Beres. Nyangke keluaran ambon, lawang misal menongaq, nie jongkok baru sepeleng. Hah? Ie lapah. Nah, Ibrahim, sengaq wah wikan rasen batur lapah. Ye lapah masih nyampun nongah di dulu. Memang ie adalah makhluk paling hine. Ha? Ie makhluk paling najis. Laguq base ulama araq 10 sifat saq aroq ie. Araq 10 sifat yang terpuji. Sifatus solihin, sifatul mujtahidin, sifatul zahidin, sifatul mutawakkilin, seterus. Araq 10 sifat saq araq leq beres. Laguq iman bau siq tekadu siq tiang pelungguh sejari dengan beriman. Ie ampun base ulama, ie turut. Mbe ie pertame? Mangkin sampai araq empat. Nomor 10 biro lalu. Saq pertame, basen ulama, sifat saq terpuji oleh nie, la yazalu ja'ian, ndeq uah besuh. Ndeq uah besuh. Napi jaq besuh endah, ndeq tao rampet. Hah? Ndeq tao begawean, berusahe ndeq tao. Sekolah ndeq uah. Mbe ate jongkok ie wah sing kaken. No. Ndeq tuah, serian kembung tiang. Ie kepes-kepes ngontoq. Hah? Ie ndeq lapah. Oke, Bu. Sedekah. Sedekah. Uli araq mauq nie, masih araq mauq ite. Tapi saat ini ite doang, kalau manuk. Ie melek, masih. Hah? Ndeq tao begorok, nie. Hah? Nah, ie adalah sifat di saq terpuji. Niki sifatus solihin. Ie lueq lapah. Saq kedue, sifatul mujtahidin. Napi? La yanamu illa qalila. Ndeq uah tindoq kecuali sekejap tindoq. Lueq bejage. Buktian. Ane kemalem jam 2 sugul tu, nyengke lampaq-lampaq. Lembe sugul jam 3 nyengke congok. Lu piran tindoq. Hah? No. Lain jam pelungguh, inggas isuh lepas otak. Nyengke subuh kerok. Ditambahi tahajud. Ya. Kalah. Kalah hisab sekali beramal. Saq ketelu, iza mata lam yakhluf mirasan. Amun mati, ndeq araq pengadi-adi. Anak di selana, ndeq araq selana. Dan di kuta, ndeq araq di kuta. Niki adalah sifat zahidin, sifat orang-orang yang zuhud. Saq keempat, iza safara lam yatazawwad. Amun belampan jauh, ndeq uah gopoq siq sangu. Hah? Ndeq uah gopoq siq sangu mun belampan jauh. Lain tiang pelungguh. At lumbar mangkin jauh dayang gunung. Mbin kaputan, mbin kepeng, mbin rokok. Hah? Selapuq siq timpes. Amun nie ndeq uah gopoq siq sangu aiq. Mbe bekelampan. Niki adalah sifatul mutawakkilin, sifat orang yang bertawakal. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh amun ana lalo leq julu, nike caturan Ambon, jongkok mana-mana sepelang. Nggih. Nah, niki adalah ie tujuan. Sengaq puase niki araq saut tanggung jawab lampaq. Nah, saq ketelu, napi base ulama, kaful jawarih anil asam. Andep panca indra, andep awak niki adeq ndeq gawe dose. Napi andep? Penteng, tentok, biwi, ime, nae. Adeq sampunan gawe dose. Sengaq puase niki kadang-kadang iniq batal puase, kadang-kadang iniq batal pahale puase. Amun tenginem kenjelo batal puase, wajib kada. Laguq mangkin amun te andep entan te nginem, andep tengelor, andep bareng kance sebiniq, laguq penenteng ndeq besuh teandep, Ndeq jaq batal puase, laguq pahale puase batal. Amun pahale puase batal, ndeq wajib kada, laguq ndeq naraq mauq napi-napi. Balas kadu base Nabi, "Kam min shaim laisa lahu min siyamihi illa ju' wal atas." Lueq dengan puase, ndeq naraq mauq puase kecuali lapah aje bedak. Nah, yang buat mangkin kaful jawarih anil asam, andap anggota awak niki dengan perbuatan dose. Saq biase, saq dominan, kebanyakan manusie saq puase niki batal pahale puase, kebanyakan dengan penenteng, kebanyakan dengan biwih. Amun tiang pelowot niki mame, dengan penenteng. Amun ibu-ibu, dengan biwih. Ie pecah side pahale puase. Tiang pelungguh mangkin saq mame. Ain taq lumbar jok cakre, lumbar jok sewite, lumbar jok peken. Nimin dateng peken, entun montor, bukaq penenteng, kesengitan dengan nine. Dengan nine saq ndeqman jari pakian, alun kadu. Keris peleng ndeqman jari. Hah? Iya. Nah, mu ie siq kepedasang, kemomotan, sambil sengecap kadang-kadang. Nah, insyaallah ie batal pahale puase. Nah, laguq amun ndeq sengaje, insyaallah ndeq batal pahale puase. Amun ndeq sengaje. Sehingga balas kadu base Nabi, "Al-ula laka wassani alaika." Pandangan yang pertama itu adalah untukmu, bonus. Pandangan yang kedua, dosa. Misal mangkin ndeq dateng peken, serioqan dengan nine, aras peleng pakian. Mu langsung tengengos, berarti ndeq mauq dose, ndeq batal pahale puase. Ngengos langsung. Laguq pas demi ngengos, ndeqman pedas penyambuk, tulak malik. Berarti niki araq dose. Ie saq batalang pahale puase. Pedas? Nah, pelungguh ibu. Insyaallah, niki jadi kejadian araq. Niki ie di Karangjangkong biase. Biwih, amun ibu-ibu. Ibu-ibu saq terike, insyaallah pelungguh jadi araq. Lemaq jam 8. Melinggih kancen empat, kancen telu, leq bawaq pauq ate dagang saq dateng. Jaq belanje saq buke bares. Pangpung, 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 pangpung. Cerita-cerita. Eh, yo, biar jaq temen teterawih, kasap ni, Bang. Ih, kelepet turi. Laguq araq dia turi sejage isi bais. Wah, tios side pahale puase. Hah? Iya, pun mangkin tiang pelungguh dijaga. Jaga anggota awak niki sampai negawe dose. Nah, saq keempat, kaful qalbi amma siwallah. Antek ate niki selain Allah. Ate niki antek. Ate diniq tame pulek, diniq tame pecel, diniq tame serebuk. Hah? Oleh ate. Sehingga serebuk niki untuk awak. Pulek untuk awak, makanan untuk awak, dunie untuk awak, sedangkan ate niki adalah untuk Allah. Ate niki, ie galoq. Ie galoq. Segale teparan dalem, teparan galoq, masih galoqan ate. Andin benur jani mangkin toiq, mbot, telep jok segare, ketelep siq dalem. Kapal karam telang siq dalem. Laguq dakan jabaran niki segare dalem masih daleman ate, masih galoqan ate. Lumbar jok Malaysia, muter lauq daye timuq bat leq Malaysia. Nime lumbar mangkin mantul jok Lombok, insyaallah mangkin Malaysia tame jok ate. Lumbar jok Saudi, semake Saudi tame jok ate. Lumbar jok Sewite belanje, make Sewite tame jok ate. Masih galoqan ate. Ie kembeq sengaq ate niki ie taoq kumpul dunie oleh tiang pelungguh. Laguq amun dengan wali jaq ndeq mele tamaq dunie oleh ate. Sengaq dunie niki untuk awak. Base Abu Bakar, "Ij'alud dunya fi aidikum wa la taj'aluha fi qulubikum." Taruh dunia niki oleq ilam Fatimah. Kemudian ditamaq dalem ati. Laguq biase tiang luwut niki saq jari manusie, bedoe tegabah oleq gudang, ndeq bagus angen tetulung di gudang doang. Kadang-kadang mare peleq ati. Ini kadang-kadang kepeng oleq bank, ati tetulung masih. Bedoe sampi tu leq bare taun, ye teketeng leq ati. Tu bahaye amun dunie niki turuq leq ati pas nyeken sembahyang. Amun nyeken sembahyang, biase deriki mbe lumbang mekang ibu. Kopang. Jelo napi tu mekena? Jelo ha. Misal mangkin meken jok kopang, jelo ha. Sembahyang subuh, jelo ha. Atau meken balik jok kopang. Ni udah mulai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulai dah nampak meken jok kopang. Nyeken ruku, wah dateng tengaq langan. Nyeken sujud, dateng kopang. Nimi nganjeng rekaat saq kedue, wah nyeken belanje. Nimi rekaat saq kedue, suq ruku, selesai belanje, lampaq muli. Nimi sujud, dateng langan. Nimi tahiyat, dateng jebak. Innaka Hamidum Majid. Tame jebak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Taek sangko. Selesai. Sembahyang subuh due rekaat selesai, meken jok kopang selesai. Hah? Iya, Ibu? Girang saq ngater-ngater lowong. Ini kadang-kadang amun ngater sembahyang subuh juluq gopoh. Ha? Dengan tepaoq. Allahu Akbar. Bace jaq Fatihah, tepaoq ndeq tao. Mbe to conteq. Mbe to sepie. Kenceng pire lowong. Ha? Ie kembe, sengaq ie penoq lalo ate niki siq dunie. Ha? Mbe jaq telumbar baris, ie wah laeq nyeken sembahyang. Kadang-kadang sembahyang niki simpiaq jari ramalan. Simpiaq jari ramalan. Araq. Nimai kereta, colok, potokan, mbe tao. Sing sungkep-sungkep dalem kereta. Nah, oh, meh sembahyang lain. Allahu Akbar. Bace bismillah, oh, ie kesengitan. Nah, niki adalah ie care sembahyang. Ie kembe sengaq ndeqman tao ilmu inget. Ilmu inget niki ndeqman tao. Padahal Allah manik, "Innani anallah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li zikri." Aku adalah Allah. Tiada Tuhan kecuali Aku. Sembahlah Aku, dirikanlah solat untuk ingat kepada Aku. Itu inget jok Neneq. Lebih inget jok macem-macem. Aruan selesai sembahyang ketimbang begelamang ndeqman selesai. Ini bace Fatihah mulai dah lampaq, macem lain. Nah, berarti ndeqman araq ilmu inget. Ie mase puase niki, ate saq enggaq ndeq teinget, inget Allah. Uli ndeq jaq tao mangke sejelo mangke inget Allah, mane-mane seperempat teinget Allah dalem sejelo. Ate saq sampunan teinget jok pulaq doang. Hah? Enggaq ie tebalaq. Tebalaq siq ulama. Amun ite mame, sampunan taq mesen-mesen. Jike bak girang mesen, saq mame, baris jari, piaq tepulaq. Nah, berarti wah araq, wah bebuke wah ate. Bebuke ate siq pulaq. Ie ampun mangkin tiang pelungguh niki, aina betul-betul tante zahir batin puase. Ya. Ie ampun araq istilah puase awak, puase ate. Namun puase nyawe niki lebih dalem malik. Laguq mangkin ndeq surau leq deriki, sehingga dia tahu. Cuma mangkin sekedar puase awak, puase ate. Puase awak niki adalah ndeq keloran napi-napi, ndeq ngidam napi-napi, kemudian ndeq teserioq dengah napi jaq ucap, ndeq naraq masalah dose. Nah, amun kuase ate, ate niki ndeq naraq tame dunie. Cume enggan salaq uleq ate adalah Allah. Sengaq ate niki adalah untuk Allah. Nenten saq inget jok dunie. Ye kembeq? Sengaq selame tiang lueq niki inget jok Allah, insya Allah tentram. Ya ampun, mangkin leq Ramadan niki telu periode. Telu periode. Pertame, tanggal 1 sampai tanggal 10 adalah rahmat. Tanggal 11 sampai tanggal 20 adalah maghfirah. Tanggal 21 sampai terakhir adalah itqum minan nar. Pertame, rahmat, kasih sayang Allah. Sampun 10 pertame. Mangkin 10 kedue niki adalah maghfirah, ampunan Allah. Nah, lemaq seatas 20 niki itqum minan nar, pembebasan dengan nerake. Amun tah mauq kasih sayang Allah, mauq ampunan Allah, bebas dengan nerake, insya Allah tiang lueq niki akan masuk surga. Niki jaminan dengan Allah, rahmat, maghfirah, itqum minan nar. Sedangkan jaminan tiang lueq daripada manusia atau makhluk lain, napi jaminan? Rahmat niki adalah ramah. Ramah. Ramah siq ucapan, ramah siq senyuman, ramah siq bantuan. Insya Allah, amun teramah, maiq iraq. Untung tiang pelungguh. Jadi, ndeq ape sekedar leq manusie doang, leq makhluk lain doang teramah, insya Allah untung. Ibu, bedoe te manuk? Bedoe te manuk? Nah, mangkin ramah bagi manuk. Kelemaq, sautan jagung. Nimbing galeng-galeng, sautan butiran. Nimbing biang-biang, sautan mutu. Insya Allah, amun teramah oleq manuk, mauq tebegoroq. Hah? Hah? Niki ramah oleq makhluk lain, apalagi pade manusie. Hah? Misal mangkin dinare side besedekah, ramah siq kepeng, siq beras, siq ape, mane-mane senyuman siq teramah. Hah? Ramah oleq semamaq senyuman. Leq dalem bait tebedait, kemos. Paur tebedait, kemos. Sangkuh tebedait, kemos. Sugul leq bale kance batur bedait, kemos. Cume sangkuh kemos leq baq bagi mesaq. Hah? Nah, niki adalah aran ramah. Nah, kemudian maghfirah, jaminan Allah, jaminan pade manusie maghfirah niki adalah saling memaafkan. Ampunan dari Allah, saling maaf daripada manusie. Niki adalah maghfirah. Nah, saq ketelu, itqum minan nar, bebas dengan nerake. Jaminan dengan Allah, oleq pade manusie niki, adeq saq pade nyet angen. Adeq saq pade maiq angen. Sengaq nerake niki panas. Hah? Nerake niki panas. Amun dade tepanas, angen tepanas, otak tepanas, nerake leq awak. Hah? Ibu, apa tuan? Girang dia besapaq? Hah? Girang dia besapaq? Sampunang kah? Amun dia besapaq, nerake di bale, di rumah tangga. Ye, nerake. Sengaq amun dia besapaq niki ndeq naraq maiq napi-napi. Penidem ndeq maiq, ngupi ndeq maiq, ngelor ndeq maiq, sugul tame leq bale te mesaq ndeq maiq. Ye kembe, sengaq nerake. Dipanas leq dade. Bedait leq dalem bale kance senine, kance sebini, saling camutan. Oleq paoq saling ngelepang. Oleq sangkoq saling camutan. Ndeq naraq maiq. Tebeng te mangkin makanan saq maiq, ndeq maiq rase. Hah? Napi-napi yaq tekeloran mangkin, ndeq maiq, ye kembe, Sengaq niki ye ndeq maiq. Ya ampun, tau inti saq maiq niki adalah leq niki. Harus daraq maiq leq niki. Ie kene ade saq niki daraq nerake. Ie kene itqun minan nar, bebas dengan nerake. Ate niki kadang-kadang nerake oleq ate. Lueq dengan mobil kepeng leq lembang tao. Mobil begelanyar ndeq tao itung. Sampai hotel 30 tingkat. Laguq ndeq sanggup irup, nimproh leq hotel mesaq. Mati diriq, ie kembeq sengaq nerake oleq diriq. Hah? Sengaq sorge niki oleq diriq. Nerake, sorge itu piaq diriq. Ndeq tao piaq siq batur. Hah? Piaq diriq. Nah, yang buat mangkin ibu. Ibu. Ya. Engkah dia besapa. Engkah dia besapa. Kadu lalu. Hah? Kadu lalu. Baik cerita. Araq dia besapa. Nyangke sebulan dia besapa. Ini setahun dia besapa. Lho, petian senina. Hah? Sebulan lebih dia besapa. Saq nine dalem bale taoq tindoq. Saq mame leq sangkoq. Dinah bareng. Ngelor dinah bareng. Tindoq dinah bareng. Oleh sopoq malem. Tuwis senine toq, semame toq oleh sangkoq. Nempate. Isepataq diriq. Kanak keni. Tadi sepak, apa, sapaan. Semelalum seures. Semelalum seures. Tadi di sapaan. Nyurak, mes, alih sangkoq. Ngase senina. Ade, langsung bambu. Buka lawang. Nyeken tokol semame. Nyeken nyempati. Semelalum sengase di sapaan. Menimbang senina. Ih, gamaq kakaq diriq salah paham. Amun side, amun saq tie siq sapaan, side siq sapaan. Ie tu bahaye ndeq nyapaan. Ibu, engkah ndeq sapa. Hah? Engkah ndeq sapa. Nah, niki ie ruen itqun minan nar. Mangkin tiang pelungguh niki ade saq araq. Jaminan dengan Allah rahmat, dengan Allah maghfirah, dengan Allah itqun minan nar. Nah, oleh pada manusie saling jamin, rahmat niki adalah ramah. Maghfirah niki saling memaafkan. Kemudian itqun minan nar niki ade saq engkah panas angen. Ade saq adem, maiq idap. Sai-sai kance taq bedait imaiq idap. Berarti itu paran itqun minan nar. Namun nah selesai mangkin saq telu niki, jaminan dengan Allah, oleh pada manusie masih aman, lemaq oleh hari yang pertama hari raya, wa kayaumin waladathu ummuh, bahasa Nabi. Tiang niki seperti anak yang baru keluar dari perut ibu. Tinaraq dose, moles dose. Ie kene Idul Fitri. Kembali kepada fitrah, kembali kepada kesucian. Nah, ie harapan mangkin. Paham, Ibu? Nah, niki wah entah. Ie sambung balik. Yuk. Sejak. Pirang entah deh, kayun. Entah, kayun jam 4. Kayun jam 4. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amun mangkin lanjut sampai jam 4, jaq. Mangkin pelungguh begitu sampai jam 4, ie jaq pulih. Hah? Nah, muniki wah entah, nggih. Lemaq sambung malik. Lebih kurang tiang mohon maaf. Amun araq lebih, jaq, tiang jauh itu karajangkong. Ndeq ke adik-adik. Ndeq ke ariq-ariq. Amun kurang, jaq lemaq tiang rombong. Berbahasa dengan doa, lentak kebalik, lemaq kebalik. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.